Savêso, fruts, mi plasarès fâ un altri biel viaç cun voaltris, ma cheste volte sul bus. Volêso vignî cun me? Sì? E alore, anìn! Regulis par montâ sul bus. Bisugne simpri segnalâ la intenzion di montâ sù cul poleâr. Doprâ simpri lis puartis a drete e a çampe par montâ sù. Chês tal mieç, invezit, a son par dismontâ. Cuant che o montais, timbrait simpri il biliet. Restait sentâts dilunc dut il viaç. Se il bus al è plen, o podarês viagjâ in pîts, ma dome tignintsi ai anei o aes stangjis di sigurece. Sul bus no si à di disturbâ ni l'autist ni i passizîrs. L'avion, la cjançon dal viagjadôr. Ehi! Sul bus al è improibît fevelâ o distrai l'autist. Lis bestiis di misure piçule a puedin viagjâ a gratis e a van tignudis intal braç. O vês simpri di segnalâ la vuestre intenzion di dismontâ sunant il campanel. Graciis pe vuestre atenzion e buine zornade.